toujours ma frontale. Jau prend adina cun mai mia glisch da frunt. Cura che jau ves l'entrada d'in cuvel, na poss jau betg far auter che ir en e sfuschignar in pau. A mai plascha la grotta da Motier, perquai ch'ella ha ina vart simpla, carmalanta, accessibla, ma er misteriusa e secreta. Jau sun vegnì a Motier durant blers onns per dar quests curs da speleologia. Lura hai jau scuvert questa tauna. Ir sut terra revelescha ils umans, ma tge è il bel vi da quai? Jau na cro betg en extasa davant millis pitschens stalactits traglischants. Quai è er bel, ma tge che ma fascinescha è la purezza d'in profil d'ina gallaria, per exempel quest nair enramà da colur d'ocher. Igl è la crappa, il grip che jau hai gugent. L'alpinist cuntanscha il piz, el guarda entuorn, 360 grads sisum dal tut, i na va betg pli vinavant. Il speleolog descenda en la profunditad, el cuntanscha il fund, il fund dal di. Ma i na dat nagin fund. Insatgi vegn a chattar in auter passadi che maina en in auter lieu pli profund. Igl è in pensar cumplettamain different. Ussa sun jau dapi 60 onns en questa scena da speleologs, cumenzà a tut tar ils battasendas. Je suis arrivé en fait dans la capitale de la Cur che jau sun ì a studegiar a Lyon, sun jau arrivà là en la chapitala da la speleologia da lez temp. Durant trais onns hai jau fatg ina massa chaussas, jau hai inscuntrà umans fitg ferms. In pèr da quels èn daventads renumads ed jau hai emprendì bler. E suenter mes return dals studis en Frantscha era jau ina persuna cumplettamain fascinada da la speleologia. Pia sun jau daventà commember da la Societad svizra da speleologia. Pli tard hai jau er publitgà, lura purschì sustegn en divers champs e finalmain presidià la societad. Tranter ils speleologs hai jau gì trais fitg buns amis. Remy è il terz, perquai ch'ils dus auters èn gia morts. Jau aveva udì ch'el saja in excellent fotograf sut terra. El ha in dun extraordinari da metter en scena ils cuvels e las grottas da stalactits. Salut, salut. Enorm punctual, ma i n'ha nagin'aua. N'hai betg urizis. Bain bain, exact quai na chapesch jau betg. I ha pluvì avant trais u quatter dis. Jau era segir ch'i culia, forsa betg enorm, ma ch'i culia en mintga cas. Avec l'âge, peut-être que Cun vegnir pli vegl èsi in pau pli stentus da far il speleolog. Cun ir in zic pli pauc sut terra hai jau pensà da m'occupar plitost da las fontaunas. Cun las fontaunas che sa chattan tranter la surfatscha e quest ambient sutterran che nus enconuschain bain. Souterrain qu'on connaît bien et puis l'extérieur. Je sais plus d'où ça sort exactement. Voilà. Ça arrive là-dedans. Ça sort des blocs. Des blocs. Ça sort d'ici, mais aussi de, de, Ouais, mais ça sort. En fait, avec Rémi, Remy ed jau, nus collian insatge remarchabel. Ina giada sun jau vegnì en las stretgas. Jau sun crudà en ina trapla sco in principiant. Ma damai che nus eran en quatter cun experientscha, n'hai jau nagins complex. Nus avain sbaglià en quatter. Nus essan vegnids enserrads in'aua gronda en las chavorgias da Covatanà e nus avain stuì tegnair ora 24 uras. En sesez n'ha uschè tragic, mo per nus era quai on a ditg. dû tenir comme ça. Bon, 24 heures, c'est pas si long finalement. Mais pour nous, c'était long. Nus avain pudì sortir, perquai ch'ins ans ha tschertgà. Jau era endadens, Remi ordador e s'occupava dal salvament. Pli tard avain nus pudì parter nossas experientschas d'in salvament sutterran. Comment vous vous sentez là? Fraid mai va, grazia fitg a vus. Très bien, je vous remercie. Enconuschas l'Islanda? Na, dapi onns vuless jau visitar quest pajais. Nus avain gì la schanza dad ir sut quest glatscher. Incroyable. Tu descends sous la glace. Ti vas sut il glatsch en. Questa caverna n'exista betg pli. Il glatsch è luà, crudà ensemen. Nus avain anc pudì ir giu fin a 500 meters. Descendre à 500 mètres. Enorm. Enorm, gie. Ed ussa na resta nagut pli. Il reste trois fois rien. Alors Jean-Claude a été la plume. Jean-Claude è stà aschi da dir la plima dals cudischs ch'jeu hai fatg. Els tractan la vart sportiva dalla speleologia, ma er ils aspects litterars ed istorics. Du point de vue historique, c'est trop facile. Per far fotografias cun persunas na datti naginas objecziuns. Na, na, la glieud è d'accord. 1989 è el vegnì ed ha ditg: Jau hai survegnì la proposta da scriver in cudesch davart cuvels. Jau accept ella, sche ti scrivas. Jau hai ditg: Ok, jau scriv e ti fas tut il bel che tutga tiers. Il a développé En cumparegliaziun cun auters fotografs che fan bellas fotografias sut terra ha el sviluppà la lomezza che manca in pau memia savens sin ils maletgs che la glieud admira. Jau appreziesch quai enormamain. Ça, j'apprécie énormément. Quand on franchit une grotte, Cura ch'ins entra en in cuvel e cura ch'ins sa chatta sut terra, sfundr'ins propi en in auter mund. Igl è in sisavel continent, uschia numnain nus quai, e quel ston ins anc explorar. Café? Myriam, Miriam ed jau, nus ans essan inscuntrads suenter che nus avevan betg pli vis in l'auter durant 30 onns. Vus essas puspè sfundrads en voss cudeschs? En nos cudeschs, exact. Dans notre bouquin. Écoute, hein, c'est un peu ta faute. In zic es ti la culpa. Jau sun la culpa. Ta regordas anc tge bels che nus eran cura che ti m'has chattà? Incredibel. Remi. Remi, sas anc, cura che jau sun vegnida tar tai ed hai ditg, ti has fatg in cudesch cun Jean-Claude. T'avevi jeu mussà il cudesch? Na, na, jau al aveva survegnì cun il catalog da Mondo ed jau hai reconuschì Jean-Claude. Ed jau t'hai raquintà dal cudesch, ta regordas? Jau hai emprendì d'enconuscher Jean-Claude a Genevra, cura che nus eran anc giuvens. Nus avain gì quai ch'ins numnava lura in flirt da forsa sis fin otg mais. Suenter è mintgin ì si'atgna via. E la secunda egliada n'ha er betg piglià fieu. Jau n'hai spetgà insumma nagut. Jau hai lura reconuschì Jean-Claude 30 onns pli tard. Uschia avain nus puspè inscuntrà in l'auter. Qui durait 3 heures de plagiste. Plage, plage, oui, oui. Nous nous sommes mariés. Nus avain maridà il 2000 e nus avain prendì tar nus in dals biadis da Miriam, perquai che sia mamma na pudeva betg s'occupar dad el. Igl avess duì esser per in temp limità, ed ussa èsi diesch onns che Mai è tar nus. El è sco in figl per mai, quai ristg jau da dir davant mes uffants. Els na prendan betg en mal quai. Igl è in'autra furma da paternitad. Une autre forme de paternité. Toutes ces couleurs. Mais ça va sur toutes les pizzas, ça va devant. Les petits oignons aussi par là. Voilà, c'est bon. Propi grondius è stà che Jean-Claude è stà immediat d'accord, senza la minima resalva, da prender si mai. El ha contribuì sco jau a l'educaziun da quest uffant. En il decurs dals onns èsi daventà cler per nus che Mai vegnia probablamain a star tar nus fin quel di ch'el decida da star sin atgnas chommas, tant enavant che nus pudain al accumpagnar fin lura. Autant qu'on puisse bien sûr l'accompagner jusque-là. Ça y est. Ça, on peut mettre. Ah oui, volontiers. Il faudra aussi mettre de l'huile. Et puis, de toute façon, toujours une goutte d'huile. Et puis des herbes. Jean-Claude. Jean-Claude è permanentamain en moviment, betg mo fisicamain, ma er en ses chau. El è adina spir mirveglias. Cura ch'el s'engascha per ina chaussa, fa el quai cun tutta forza e persvasiun. Il le fait avec toute la force et la conviction qu'il a. On racontera ta journée quand même. C'est vraiment quelqu'un sur Dad el pon ins adina sa fidar. Cura ch'el s'engascha, vegni bun. Tenor sia moda e maniera, betg adina en moda maniera che plascha a tuts. Ins pudess dir ch'el saja in um da l'acziun. Il est fonceur. J'aime mieux attendre. Merci. Il y a des gens qui me I dat glieud che ma dumonda co che jau fetschia da pudair viver cun Jean-Claude. C'est un de ces panoramas. Tge panorama! Quella è da Ginevra. Nus essan ids per lung las Aiguilles. Yverdon è qua. Ah gie, Yverdon è là. Non, là-bas, c'est le Léman, pardon. Giu là è il Lai da Genevra, perstgisa, jau n'hai betg guardà en il medem lieu sco ti. Les Aiguilles de Baume, c'est un Les très Aiguilles bel de Baume, quai è in lieu da bellezza. L'auta muntogna pli u main davant l'isch-chasa. A mai plascha quai fitg e cura ch'i gieva per mussar quai ad Alban, mes figl grond, hai jau gì gust da far ina surpraisa. E les Aiguilles de Baume porschan ina fitg bella surpraisa. Bab. Gie? La surprise du jour te convient? Ta plascha la surpraisa? Gea, ella è bella. Nus giain viaden. Ma nus n'avain prendì nagut cun nus. Bain, bain, jau hai prendì nossas glisch da frunt. C'est une petite surprise. Igl è mo ina pitschna surpraisa, nus na giain betg lunsch. Naginas sugas pia. Alors celle-là, faut que je trouve son sens. Éclaire-moi un peu. Sclerescha in pau per mai. Attenziun dal chau, ti na portas nagina chapellina. C'est moi qui me la suis faite. Excellent. Allez, on commence à avoir l'odeur. Ah, c'est un petit peu grand. In zichel grond, ma en urden. Alors moi, j'aime bien I dat lieus che ma plaschan, damai ch'i dat questas surtratgas. Ella vegn numnada la Grotta Naira, ma ins vesa da tuttas sorts colurs. Tge qua qua? Là ves'ins meglier quest grisch blauent. Il on voit mieux là, ce gris un peu bleuté. Là. On voit mieux. J'ai démarré la spéléo. Jau hai cumenzà cun la speleologia il 1962. Jau era in bab absent las fins da l'emna. Jau hai lura cumenzà ad ir en grottas pli pitschnas cun mes dus uffants, Barbara ed Alban. I dat ina fotografia mirvegliusa da mia figlia sin tuttas quatter e dal figl sidretg en il medem lieu, perquai ch'ins sto sa chapescha respectar las proporziuns. Tut quai che mes bab fa, fa el cun corp ed olma. Jau al hai adina vis sco uman fetg generus. Ma questa generusadad, e quai è savens il paradox, ha l'activitad il surmaun dal conturn e damai è mia sora. Il y a l'activité qui prend le dessus sur le reste de l'entourage, en l'occurrence ben, moi, enfant ou ma sœur. Puis voilà, elle fait partie. Ma gie, quella vita. Il faisait nuit? Jau n'hai betg vis il passadi. Era stgir? Jau sun stà aer in meter memia baud. Je me suis arrêté un mètre trop tôt. Besoin de la lampe, c'est parfait. Alors là, c'est un... Ah, Ah ouais. Regarde, tu retrouves la lumière naturelle. Guarda, puspè glisch natirala. Cun l'odur e tut. On est sur le flanc de la montagne, là. D'accord, On était sur la crête. Nus essan sin la costa da la muntogna. Sur le sentier, ouais. On se ressemble physiquement. Mais Nus sumegliain in l'auter fisicamain, ma quai che pertutga il cumportament, na, insumma na. Jau na sun mai calm, jau bugl adina. Ah, ce qui me porte à faire Quai m'ha gida da far las chaussas, ma fa forsa era donn a tschels. Ed Alban po s'entusiasmar, ma er restar ruassaivel, sa calmar bler meglier che jau. Quai mussa el a mai senza vulair, ma jau sun in punct da referenza per el. Mais je le suis comme référence. L'Areuse è ina da las funtaunas las pli grondas en Svizra. Ella è damai impurtanta. Ed ils speleologs da Neuchâtel èn dapi almain in tschientaner a la tschercha da questa rait sutterrana da l'Areuse, ma senza success. A la fin da la Val de Travers avevi ina storta da la mort, nua ch'i deva blers accidents, ed ins ha decis da construir in tunnel per tagliar tras questa storta da la mort ed ha furà en ina grotta. Las autoritads han clamà l'institut da speleologia ch'ha ditg, ans laschai explorar questa grotta. Dapi la construcziun dal tunnel datti damai la porta dals speleologs, ina porta d'atschal ed in pèr clavs per las uniuns da speleologia localas. Nus avain nossa entrada en questa chaverna, ina chaussa narra. E tge ch'ins scuvra en questa fora profunda da 100 meters è l'access alla rait sutterrana da la Reuse. Se connecter au réseau souterrain de l'Areuse. Èsi bun? Gie, liber. Ok. Jau hai fatg il mes, hai mias aventuras, mias istorginas che jau poss raquintar sco tat sin pigna. Ma quai ch'è impurtant è da s'inscuntrar cun ils speleologs dad ozendi. El ha gì l'idea dalla camera. El ha laschà giu sia camera otg meters. Quest'istorgia dalla scuverta dalla rait da Srutlà ha scret l'Uniun da speleologia dalla Val de Travers. In'exploraziun ch'ha durà plirs onns. Uss èn ins vid explorar ils sifons. Après les siphons. Il prestgaudament. Exact. Quai fa bain. Jean-Claude? Ge? Igl è liber. Jau hai pensà. La bratscha memia curta, quai èn ils problems da la vegliadetgna. Cura ch'ins arriva sco emprims en in lieu sco quel è quai insatge magnific. Igl è in di ch'ins n'emblida mai pli. I dat set milliardas umans sin noss planet e nus essan mo en trais. Lura anc quels che han vivì avant. I dat perfin glieud che è stada sin la glina, ma qua n'è anc nagin stà. Ins senta ina tscherta tema, ma er in'onur. Nagins fastizs, quai è bel. Ins è fitg agità. Tals dis èn nunemblidaivels. Liber, Marc! D'habitude, c'est il est libre, Max. Il est libre, Max. Alors, descendeur. Ah bah si, il y a encore un peu. Igl ha anc in'etagia. Impeccable. Bellezza. Già ins fin giudim. Lain ir fin sin la plattafuorma. Mintgatant hai aua bler plinensi. Uss è quest sifon enconuschent. El ha ina profunditad dad otg meters ed ina lunghezza da 30 meters. Da l'autra vart èni arrivads fin al sifon 5. Quai qua è il sifon 1. Igl ha damai anc quatter sifons davos vart. Quels enconuschan mo ils sfunsaders. Er nus vegnin a chattar in passadi. Els fan bels films per nus. Ma quai na basta betg. Marc ed Ev, dus umans che jau hai fitg gugent. Marc hai jau emprendì d'enconuscher avant var 20 onns. Marc è in excellent speleolog, prudent, organisà. El ha questas qualitads en abundanza. Ed Ève è ina da la Val de Travers, in'academica che di l'universitad a bah, jau educhesch pli gugent mes uffants e m'occup da mia famiglia. Ella è in'exploratura excellenta. Ella ha in grondius surnum, Top Model, perquai che la colur da ses chavels è brin grisch. Il fotograf da sia anteriura uniun ha ditg ina giada: La suletta dunna che jau vis in mias fotografias è Ève, Top Model. En il mund sutterran porta il tun enormamain lunsch. Nus pudain simplamain star airi, stizzar las glischs e tadlar, e nus udin ils daguttins. Sche nus spetgain pli ditg, udissan nus era autra glieud, ma i na vegn nagin. Igl è in mund per sasez. Igl è vair che nus sentin ch'il temp passa qua en ina moda cumplettamain differenta. Jau hai gì la chaschun da far part d'ina expediziun. Nus essan entrads venderdi avant mezdi e l'avain bandunà venderdi suentermezdi. Ma quai è stà il venderdi da l'emna sequenta. Il mund da la speleologia, quai n'èn ins betg pli en ils codes da la vita quotidiana. Nus na stuain betg serrar in isch, i na dat nagin reglament che di tge ch'ins ha da far cura. I dat in rom tecnic. Nus savain ch'i dat chaussas che nus na dastgain betg far. Mintgin sto decider sez, jau sun abla dad ir là u betg, senza chaschunar in accident u senza rumper insatge bel ch'ins na duess betg destruir. Insatge che quel che vegn suenter avess era gì plaschair da vesair. Nus essan er protegids in pau da la moda, dals trends che pretendan ch'ins stuess purtar uss ina giacca cotschna e l'onn proxim forsa ina verda. Nus dentant, ina giada che nus essan en l'argiglia, ans empipain da las colurs. Las bellas unglas cotschnas na ves'ins betg pli. Là ha in chamin, vesas. E là è il chamin dals presidents. Vus essas segir ids 20 giadas tras quel. In pèr giadas schon, quai è vair. Dapertut hai sco cedalins che fan a savair trapla zuppada. Faschainsa prest ina pausa? Jau gel ed hai fom. Igl è l'ina, sche Jean-Claude ha fom, lura stuain nus ans fermar. Ti cura che ti has ils mauns libers per il cup da té. Ah, il y a une goutte à l'asperme. Eh. Nus vain gì fortuna da chattar questas grottas. Igl è propi stà enorm bel. Quai è stà gentil da vus da manar mai qua per ma mussar il rest. Jau sun stà qua mo ina giada. Jau hai udì tge che auters raquintavan dal rest, ma jau n'era mai vegnì en dal tut. Ti has liber oz e cun tut tes engaschaments. Quai sta simpatic. Jau na risch betg pli da far amogna da purtar las buttiglias. Jau hai tema che jau n'haja betg pli la forza. Sut terra hai jau tschertgà la scuverta, ma oz n'è quai betg pli impurtant. Jau emprov da chattar insatge che fa bain a mai. Quest silenzi, quest ruaus, questa savur da la terra. Igl è in barat intim. Dapi che jau hai cumenzà ad ir sut terra n'èsi betg l'exploraziun sutterrana ch'ha midà quai ch'ha midà il mund enturn mai. Ma jau na sun insumma betg ma calmà. Jau sun indignà pervi da bleras chaussas che capitan. Jau cumport vaira mal il mund enturn nus. Perquai vom jau sut terra.